আমাদের যশস্বী প্রধানমন্ত্রীজি এবং যশস্বী গৃহমন্ত্রীজি কত ওনার জনজাতিদের জন্য করার যে ইচ্ছা, আজকে মৌ সাইন করা হয়েছে। বলা হয় কেন এই অ্যাকর্ড, কি অ্যাকর্ড? এই অ্যাকর্ড কেন এখন পর্যন্ত হচ্ছে না? এতদিন হয়ে গেল। অ্যাকর্ডের মধ্যে কি লেখা ছিল? একবার আমি বিধানসভার মধ্যে বলেছি, আপনারা আগে নিজেদের দেখুন। একটা আঙ্গুল আপনাদের দিকে, আমাদের দিকে দেখানোর আগে চারটা আঙ্গুল কিন্তু আপনাদের দিকে আসে। আজকে আপনাদের সামনে বলছি, এখানে ওই যে চুক্তি হয়েছিল যে বিভিন্ন বিষয়ে আমরা চাই এই চুক্তি সেটাকে ইমপ্লিমেন্ট করতে, এখনো বলছি আমরা করব, কিন্তু সেই চুক্তির মধ্যে কি লেখা ছিল যে 6 মাস, চুক্তির 6 মাস পর্যন্ত কোন রকম আন্দোলন করা যাবে না, কোন রকম ত্রিপুরা সরকারের বিরুদ্ধে কোন রকম মানে এই ধরনের আন্দোলন করা চলবে না। কিন্তু ডে ওয়ান থেকে বিভিন্ন নামে বারবার আমাদের সরকারকে ব্যতিব্যস্ত করার চেষ্টা করছে। তাহলে এই চুক্তিকে কে ভেঙেছে? কে ভেঙেছে এটা বুঝার বিষয় আছে। আমরা একদিকে চুক্তি ভঙ্গ করব, আবার বলবো যে আমাদের চুক্তি সেটাকে সম্পাদন কেন হচ্ছে না? Tiprasa Accord khaimani 6 masni bisingo kuno protest ma khaiya hai hwnjakmani no Tipra Motha Party maniyawi, kubunni mung rowi protest khaio hin samani. Hani bagwi Tiprasa Accord khailiya phu. Hinkhe oro jagao chini borom gwnang Chief Minister samani je Tiprasa Accord khaiya wngmani to chini Tiprasa no odhikar roya hin hwnmani se. Jara BJP khainai, CPM khainai, Congress khainai, joto chini Tiprasa borokni hamkraini bagwi se chini bubagra Tiprasa Accord khaio. Hinkhe oro jagao Jonojati Morcha ni Jonosobha, chikonte Jonosobha state level ni phano aro jagao sakha je chwrwi khogwi no sakha je 6 month kaya sani no borok protest khaio, hani bang chwng Tiprasa Accord roya hinwi sajakmani. Oro chini Tiprasa BJP khainai, CPM khainai, Congress khainai rok twma buchikha je chwng omo buchithai je chini haste ni nokphang, hani nokphang Tiprasa rokno odhikar ronani thangthani o borok kisa phano musuya, omo poriskar wngwi thangkha. Hinkhe omono chwng buchithai je chini Tipra Motha Party to kubunni mung rowi 6 mas kaya sani protest khailiya, maniwi no tongkha. Haiphano bui kubuni motha rok je demand nangmani no Roman script wngthung ba land rights wngthung, bono nangmani no borok khorang tisakha. Omo to chini chaya kwrwi, Tiprasa rokni chaya kwrwi. Oro jaga borok chini Tiprasa no mungsa roya khe tongnai, chini Tiprasa rok sini sini omo hai tong wnglak. Tipra Motha Party tini a jorao khorang tisaya phano bui tisakha. Tani hinkhe chini Tiprasa ni rights ni bagwi khorang tisanai no kotor chikon dol ba bektigoto nogo tongtwtwi social media ni bisingtwi phano bui khorang tisanai. O khorang tisama bai se chwngno roliya phu hinkhe to omo belai onnai khaimani kwlaio. Hani bagwi chwng buchithai je chini haste ni lukurokno, haste ni nokphangno, hani nokphangno chwngno odhikar ronani, oro je rajyoni rajniti khai tongnai rok chwngno musuya, omo poriskar wngwi thangkha. Je chini Tiprasa Accord no borok roni muchukjaya, chini land rights roni muchukjaya, Tiprasa hamkrai borok khaini muchukjaya, omo Jonojati Morcha ni Jonosobha bo chwng kaisa phano borokni hamkrai samani khnaliyani bagwi Tiprasa rok tabuk niras wngkha hai se.